Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 22 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Mogor dháiyor elan, ARSA taalukot sáza dibor. Indiyar hókumotor modot Bormar military cánti rakíbor. UNHCR húñciyari, 11 miliyon refugir hánar mukabela. Bormar military búrore no manibor PDF or dháiyor húñciyari. Bangladecór plenor hámla, cót maincór motor luksán. Arkan State Rohingyar perecán, nizor zaga zobin Moge soónot. The Aung San Suu Kyi NLD r ziyólor perecanir mukabela. Myanmar Arkan State Buthidaung cóorolloi 10 mail foijjonto dure asé dé ziyán, héndilla Rohingyar fara ekkán elakar modé Rohingyattu hottún hátiyar dóijjé dé ARSA r gáñthi asé buli hoi mabala ókkol héndilla faijja maincé Mog hátiyar dóijjé dháir hañsé hóbor donor zoriya zaga híyanot operation solai di íbar modé ARSA r gáñthi kessú faiyé buli yó Mog hátiyar dóijjé dháittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañti yó no. Ehónor thaimor modé Buthidaung elakar modé ARSA kessú maincór loi taalukot asé dé híyanor fúañti no. Manúic ókkolore murafera aza gorónor modé húñciyar tákibolla buli Mog bagir dháittor hottún decóitta ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañti no. Héndilla ze honó uggúa manúic ARSA hoóde Rohingyattor hottún hátiyar dóijjé dháir loi taalukot táke dé óile hítarare kanunor torof sáza di zaibou, ar ARSA hoóde dhái íbar loi taalukot no goríbolla buli yó Mog hátiyar dóijjé dháittor hottún Rohingya ókkolore húñciyari de mana goijjé dé híyanor fúañti no. Héndilla kessúr farar manúic taalukot asé dé hítarare tuwai dóri sáza di dibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Indian Prime Minister Modir hókumotor military chief edde Indiar ambassador Bormar modé asé dé Abhay Thakur edde Bormar military chief or dui nombor zimmadar Su Aung edde híbar sáñti loiyóna. Héndilla Bormar bútore cántir torof gorí decóre keéngorí soli rakí faribóu, yiánor uore Indian hókumotor torfóttun Bormar military ókkolore cántir torof training dedde héndilla Indiaye Bormar military ókkolore becá-becí modot gorér, zibá héndilla center United Nation Peacekeeping buli hoi nam diyóna Indiaye Bormar military re modot gorí ailé yó. Military torfóttun héndilla decóittar uore fara gór ókkolot, iskul ókkolot, hospital ókkolot, ze honó ekkán zagar modé héndilla bom mariyóna becá-becí manúic mari féledde. Héndilla military ókkolore decóre cánti rakíbolla buli training dedde híyan ekkán duniyar muúntu rasta daháiyóre military re bútijja Indiaye modot gorédde híyan siyasi dhái ókkole sinta goré. Ar sárer torfóttun, Indiar torfóttun Bormar military re bol donor zoriya decóittar uore luksán gorí farer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. UNHCR Refugee Agency torfóttun 11 million foijjonto refugee ókkol muúmikká insaniyotor modot gorá hári diya zaibou buli yó UNHCR torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti no. Aiyédde 2029 or bútore 6 million or uore foijjonto decóitta manúic refugee mara zaibou dé, biyaramor cíkar óibou dé, biyaram ínor nam dóijje dé HIV dé AIDS or biyaramor cíkar óit fare buli yó hoiyé. Muúmikká ration homi zargói dóile, dabai cóto homi zargói dóile, e refugee ókkolor hálot luksán ói zaibou dé. Héndilla tinnán decór refugee nam dóijje dé, ér bútore Myanmar refugee dé, Myanmar Rohingya refugee dé, Afghanistan dé, Sudanor buli yó hoiyé. Héndilla oinno decór refugee tákile yó ehónor thaimor modé héndilla US dollar 10 billion uore foijjonto refugee ókkololla ek bosóror bútore lagedde héndilla modot íba homi aiyér. Ar sárer torfóttun becá-becí zaga ókkolor modé larái ónor zoriya refugee ókkolor din bodin bari aiyér. Hás gorí Rohingya refugee hoóde íba ration loi becá-becí duk fai zaibou dé héndilla UN e sinta gorér. Yián óiye dé UNHCR report. Bormar bútore military council or torfóttun 2025 or bút nogoríbar age military chief Min Aung Hlaing pawarttú lami zaiyóna president raza bonibólla toiyarit loibó de héndilla hóbor ókkol becá-becí neli aiyé de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé military chief ottor hottún decór razar bút goríbou de íbar modé honóggua manúic, honóggua party héndilla military bútor modé hissá loi cámil táki modot gorédde óile hítararé PDF or dái Moing State de héndilla DKBA ttor hottún sáza di zaibou ar military bút íbaré honó hálotor modé óito nodibóu ar gosíyo noloibóu buliyó hátiyar dóijjire dáittor hottún decóitta ókkoloré húñciyari diyé de híyanor fúañtira military bútor modé honókiyóre hissá noloibólla aros goijjé de híyanor fúañtira. Military Council de NUG PDF de hátiyar dóijjire dái loi larái óiye de íbar modé 17 ore foijjonto military moot óiye de híyanor fúañtira. Héndilla NUG PDF or dái ore hátiyar ókkol kobza goijjé de íbar modé China torfóttun nelai de héndilla hátiyar ókkol becá-becí lot fa zadde héndilla kanunor sáñte aziya elan goijjé de híyanor fúañtira. Military hóde íbaré honó hálotor modé zitito nodibóu buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG PDF report. Bangladecór Uttor Diyabari Milestone School de college or modé héndilla Indian hawai jahaz larái gorédde héndilla jet plane ziyán China torfóttun banaiyé de F-7B GI híyan Asimbor ore iskul ekkánot zaiyóne accident ónor zoriya ziyánor modé 300 de 400 ore foijjonto héndilla iskuliya fuain, maiya fuain, morot fuain, mastor, professor de héndilla kessú public ó héndilla becá-becí luksán hálotor modé héndilla 170 zon hásé foijjonto manúic fura zohómor gáli óiye, 20 zonor ore foijjonto mara giyé de, ér bútore becá-becí gura fuain ókkol ó asé de híyanor fúañtire. E hámla ibár zoriya fura Bangladecór manúic becá-becí sinta de hókumotor toitta zimmadar Doktor Yunus ó becá-becí sinta zahér goijjé de híyanor fúañtira. Héndilla Bangladecór bútore asé de siyasi dayet de zibá BNP, Bangladesh Nationalist Party r zimmadar Mistar Tarek de furan Prime Minister Begom Khaleda Ziyar torfóttun ó zin fura zohóm loi gáli óiye héndilla manúicoré dabai ocúd goríbolla de manúic ókkoloré cántir torof rakí zaibolla de party beggín miliyóna fura zohóm loi gáli óiye de hítararé modot goríbolla buli BNP de Bangladecór toitta hókumotor hottún aros goijjé de híyanor fúañtira. Héndilla plane hámlar zoriya yián ekkán fura Bangladecólla ekkán añdáza din buli hoi Doktor Yunusor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar Arakan State, Maungdaw Buthidaung de héndilla aró kessú cóor ókkolor bútore Mog de military loiyóna larái óilde hálotor modé Rohingya ókkol genocide loi mukabela gorí Bangladecót de héndilla Arakanor bútore refugee hálotor modé fori asé de e Rohingya ókkolor zaga zobin ókkol Mog ókkole bola zuri zai sóorgoi ar mana gorédde óile Mog hátiyar dóijje dáittor hottún aró hítararé action loi aiyé de híyanor fúañtira. Héndilla Rohingya zaga zobin ókkol Mog ókkole bola zuri alsó de yiánor modé Rohingya nize bade mana goittó zadde óile eçé kiyó tuáñra zaga zobin iín añárar buli hoi Mog ókkole Rohingya ókkolore ulda galali de héndilla becá-becí dómki ókkol di aiyé de híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modé Maungdaw elakar modé asé de Rohingya ókkole nize zagar modé al soibor age Mog ókkole soi féle de yiánot Rohingya beci sintat asé de híyanor fúañtira. Muúmike Arakan State or modé asé de Rohingya ókkolor don doulot ókkol nize bade fon, nize bade malik goron beci muckilor hálotor modé mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtira. Arakan State or bútore asé de Maungdaw Buthidaung Rohingyar hálot becá-becí hóraf ói aiyé de híyanor fúañtira. Saituwe Aikkafot asé de Rohingya ókkole yó hána fina loi biyaram loi becá-becí duk fadde híyanor fúañtira. Dec bidecót asé de Rohingya torfóttun Aikkafot duk fadde e Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla dorhás goijjé perecanir sáte Arakan Times Media modé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re héndilla híbar baforé becá-becí nizor decólla kurban de héndilla zibá U Abdur Rozok sáfe cóhid óiye de mabola dinoré yadgari gorí biccór modé military torfóttun aitó no de ar saitó no de Daw Aung San Suu Kyi hóde íbaré military ye hon zagar modé bon gorí raikké héndilla hálot de duniyar de public e zani no fare de torika loi raikké de híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modé Daw Aung San Suu cúcir hálotor uore híbar fua Mistar Kim Arise beca beci sinta gorédde híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi hoóde íbare military torfóttun ek lombor ducmon hísafe híbare hódbonti gorí raikké de híyanor fúañti muúmikká Daw Aung San Suu Kyi re military torfóttun eri dibo hoódde héndilla hálot nái, íbare hon zagar modde cúkaiye na héndilla lukai raikké yían aijjó sáf gorí zanit nofarér buliyó decóitta ókkole sinta gorédde híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi re héndilla ekkána goríyó military torfóttun híbar bafor yadgari dinor modde dahón sa buli hoi siyasi dhaái ókkole sinta gorédde híyanor fúañti military chief Min Aung Hlaing nize bade zaileyó Daw Aung San Suu Kyi re zaito no dede híyan ekkán beci afsús de ferecani lagede héndilla ekkán hálot. Daw Aung San Suu Kyi r bos ehónor thaimor modde 80 bosór furai giyé de híyanor fúañti muúmikká híba bout dhikká biyaram loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti híba hon hálotot asé híyan Daw Aung San Suu Kyi r fuaye nize hoi nofarer buliyó military hañsé sinta de ferecanir sáte zahér goijjé. Yían óiye de NLD report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.